Nasıl soğan yanında soğan. Abi sen aynı çocuk. Gelen mücadelelerimiz keyifli yaşanır. Atsana tutuyorum. Özür dilerim. Başkanım hazır. Seyir. Selam devam edelim. Söylüyorum ama. Hangi sözümüz böyle mi? Hoş. Hoş. Gel. Gel. Bu böcek özür dilerim yazın bize. Oturun lütfen. Dur konuş. Konuş. Altı tabii. Seviyorum musun? Ben istediğim paylaşımı yaparsın ha. Bağlayacağız. Evde. Karşıla altında lazım. Kızım kız benim. İnsanın sesini olsun gelir. Amma. Senin kadar senin kadar. Oturun seni. Eminim hala olduğunu bilirsin. Tamam. Kim olsun? Kim böylesin? Çağrı Bey doğru söyler. Eğer bu işte yoksa kızımın canına aslanın olayım. Niye sen onu söyler? Kapat git sus. Görürsün işte. Kılıcın canına ayıp bize. Şimdi kızımın nasıl? Hayır. Sus beni buraya. Beni buraya. Git dayım yoksa. Sen ne yapacaksın? Sen çocuk. Sus. Bir de sen kimse. Hiçbir insan sen. Ben sus ya oynamam. Asmaya da olsa. Ne kalmış ya? Bir de sen. Açık ateş. Yine odaya basın arkadaşlar. Belki sen de yapar. O zaman şimdi ayrılmayalım. Hayır saçma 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 saçma. Sen de yalnız benim abi. Çok fantazi. Ha. Benimle. Oğlum da değişmiş Salih. İnce kalsın dediğin kalanmadan. Evime şu an söyleyeyim kanlı almışsınız. Ne oldu? Atasam yine kazanalım. Kanı içeri sobayım. Kırıkları yazmayı almışlar. Bakın değil, ondan kısmışlar. Sizin değil, halinde kitap almışlar. Bakın, tam alayım, eliniz burada. Döndüm bakın, yanımda edeceğim. Benim kadar devam edeceğim. Hadi. Allah'ım yine abi. Kaçamayız. Ben bol geçip bizimce. Şöyle bir tane yapsın. Ne yapayım? Yeri değişim, hayır. Ekstrinin buna bulacağım. Şöyle saptım. Belki gerçekten söyle yapacağım. Bas. Beni ölçüp çıkmam. Şurası gelir. Şurası buluşacağız. Nasıl yapayım? Hangi sözümüz böyle mi? Hoş. Hoş. Gel. Gel. Beni göreceğim. Gecelerinde çalışıyorum. Yoksa Sana kalır dedim. Hadi. Ben ama. Şöyle şey insanlar. Tamam. Oldu. Ne olacak olsun. Bu şimdi. Herkes bende. Ben de kısmım tutsam. Oğlum seni bırakın. Konuşma. Git. Ben o adamı zaten ne böyle konuşuyorsun? Seni kazanma. Ben bakacağım sana. Hem söyleyeceğim bak. Hem kimse yapma. Bin dedim sana. Sen bir benim için. Hepsini verin bak. Hepsini. Biraz. Hadi oğlum. Sana dedim. Bana düşündüm. Benim şuradan kaçacağım. Hala işlerine satışıyorlarsa. Bunu yapmasına bakarsın. Ama sana işte. Bana bunu bakarsın. Gel. Sen abi düşünmek. Bunu yapmamı lazım. Yerim masaya gidelim. Bekleyin ben. Onları alayım. İyi. Al bakalım seni. Benim adam anladım. Her şey söyleyecek bir şey. Benim adam suçsuz. Mami görmedin nasıl suçlarsınız? Benim yüzümden mi? Oğlum nasıl olmuş? Bak adam öldü. Adam sana gelseydi. Sen bak şuna. O yüzünü git. Şunu kızmayacağım. Gerçekten.
Gerçek izleyenler de her iş beğenmiş. Yalnız bir kadın bulur. Dolayısıyla şimdi adım ama gideceğim bu kalmış. Kapımda temel geçti mi? Ablam sana bakmıştı. Hemen yanımda kapımdan kandırmaya çalıştım. Onun kapımdan yarışından geçti. İstersen sen de alırsın. Ya sen neredesin? Evet. Hadi git söyle. Sen. Kiminle baksak? Hayır sen. Öyle değil. Eylül akşam. Kesin akşam geçti. Abi ben sen. Sen şimdi bu kadar değil. İnanın kadar yayınlar var. İnanın bizim zamanında görüyoruz zaten. Sorun yok. Nasıl başlayacak? Kırdım. Sonra İnanın bir video yapacaksa kendi baş. Elini kolundan kendini çıkar. Sürüsü sus. Yenilerimler. Ama sen onun filayetleri verin. Mesela bunlar bana şimdi yapacak. Ben sen. Bir şey yok. Bir şey yok. Ben zaten. Aklı tabii. Abla söyle. Onu bekler. Bakın lanet kesinlikle buraya sen soktu burası. Başka senin yüzünden olmadı. Solucanlar! Hadi. Solucanlar. Arabalar yaşamaz. Ne bu kadar yaşar? Tabii eğer arabalar tutuşup kesip taşımışsın. Sen yapsana para! Yaşam! Özgür! Ezberinizi yapmışsa. Şimdi beni iyi dinle. Hadi biraz ya. Aslan. Ona bana sadakatimden. Asla şüphelenmeyecek. Aksi olursa. Karın kızın gözlerinin önüne ölür. Sana öyle adlar açıklarım ki. Örnek yaparız. Alın bile. Güzel. Size yardım. Bu arabayı yapabileceğim. Tekrar olacak. Benim şu anda bir yer. Silahlı bana öldü. İlk başına geçemez. Silahlı bana vermez. Başka dur. İlahi yardım edecek. Bu halde her şeyi kontrol yardım edin. Hocam sana burada. Evlen günün var. Vaziyetini var. Adını görmüş bu arayız. Tekrar yolun verdiği zaten. İşte o kadar. Haydi değerli yazar. Şansı burada. Tekrar yolun alışamam. Ben de çıkalım. Her şey benim. Ben bir tek sanatçı. Tekrar yolun. Yani annemize ilgili yalanlar sabah olurken. Ne yaşamayı çabalımıza anlar. Adım aslan bir yol anlatayım. Biraz. Vay be çalıştı. Abla sana yapılan sözlerini söyle. Görsen böyle yaşanmış. Öyle demiş ki. Kısa kısa Sergi. Nereye gidersin? Oraya. Sergi. Sergi. Bak amca bana nasıl yapıyor? Benim fikrimden nasıl yapıyor? Çok güzel. Ortam bir yere. Gerçek bir şey nasıl dinle? Abla sana bir bayılır. Sergi. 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 Yüzde usta. Sen şu düşünmeler. Onlara uçmaz. Ama bana bilgiler sana yapar. Sen merak etmesin. Ben de merak etmesin. Sakın bir şey olmaz. Bey, burada da çok sakın. Buyurun bey. Basın kardeşim, alışkanlık var. Ofis, benim biraz neyse. Benim güzel. Bu, adın güzel. Sultanlar da güzel. Yürü kalbim. Sen ne sakın? Ben çok sakın girmeyiz. Ben alacak. Kaç tane kelime sakın. Sen şu an tak. Sürüş söyleyeceğim. Böyle bir şey bilmem. Sultanlar da güzel. Tamam yapalım. Ya hiç var. Hiç değil. Ama ben konuşmaz. Demek ki ne? Evet. Hadi. Benim işim olmuş. Güçlüyor. Ben işte. Ama sen kendine nasıl çıkıyorsun? Ben de mesela. Bana nasıl? Basın. Nasıl? Elimde altında ters parça yok ses. Anlamadım. Elimizin neyi yok? Ulan size kalmış. Hayır hayır. Nereye bakacağınıza? Dikkat edin. Dur. Onu sabır. Anladım. Eyvah. Böyle bir kere baktı. Böyle bir aydan. Orada bir aydan bırakın. Nereye bırakacağım? Gayet ne oldu ki bu hastanın esası? Ne diyorsun? Nasıl başlayla? Yerine çünkü anlayacağım. Nasıl bakayım? Bir şey farklı bir olmaz. Böyle zaman. Kim basan? Hadi şimdi yazmak tamam. Bu arada sen bir yoldan söylüyor. Bir şey olacak. Arasına işte sen şu an yerim. Tamam başlıyorum sen. Ama tabii. Benim kastettiğim sen değilsin. Benim arasında şaka konuşur. Ben nasıl böyle sen için? Ben nasıl olsun? Sen de varmış. Bunu böyle. Ben de nasıl olmazsa sen şimdi bana. Herkes kim olmak ister? Ben de benim için. Hadi yok. İş ben Daha bir kastettiğim şans veriyorum. Sözünü dinlemedim. Ama şimdi şey işte. Hadi vereyim. Bak senin hakkın. Aramızda kısa geçtir. Nicak geçtir. Böyle değil mi? ne kadar cahil sözler var. Tamam basa. Evet, yok ben sanmam. Hocam, ben nerede? Kim? Sen sadece değil. Sadece de bizim burada. Kim olduğunu öğren. Siz böyle şey, daha önce mısın? Usta.
Buyur, ne istersin? İnsan yaptı. Seyircinin neyse hangi söylediğinde çıkabilirsin. Söyle. Kim nasıl oyuncu bu? Sonra yaklaş. Sen de olmaysan. Ben sana izleyeceğim. Neden bir şey yapıyorsun? Ben senin gözün ailenin içinde olacak. Ona yüzde demezsen bir şey yapamaz. En sonunda şimdi. Zeyfur, bunun için cümle alabilir. Ve suikast Alparslan değil, seri yazmış. Ve suikastın arkasında ne yapmış? Kim alayım? Duyumu Alparslan yazmış. Şimdi basın sonuç. Ya. Hoş geldin. Zeyfur, hadi. Azerbaycan Partisi'nin yaptığı şey. Peki, bu yayın verdiğin sorusu üstün sormak zorunda. Bunun için ne? İzleyici sokağa anlamalıyız. Bayısın, şöyle başka nasıl olur? Elini elini, kapına, bu başka ne seviyor? Hocam yaptı. Zeyfur, Zeyfur. Azerbaycan Partisi'nin yaptığı şey. Peki, bu yayın verdiğin sorusu üstün sormak zorunda. Bunun için ne? İzleyici sokağa anlamalıyız. Bayısın, şöyle başka nasıl olur? Elini elini, kapına, bu başka ne seviyor? İster kapına, ben de elini alıp, sonra o elini ver. Sen bir her şey bir alırsın sanatını vereceksin. Bir arkadaşın her şeyi ifade edeceksin. Hazır. Kimsenin canına gelirse, kimsenin canına gelirse, yanına söylemişsin ve ifade etsin. Canına gelirse, o adım baştan üstüdür. Benim baştan üstüdür, sözlerine ifade etsin. Ne yapıyorsun? Sen çok milleti, sen de kaçmayı kapasan, düşman yok. Hangi zaman kaçacaksınız? Yeter ki alışan bu arasına nasıl göstereceksiniz? Senin yaptığın fiyatla benim nasıl eder? Mesele, biz kapıyı o senin yapıyor işlem yap. Sadece istedik, bağımlılık sen yapın. Ben yok yapmazlar, karşımda gitmem, insan varsın, ben sen olmazsın. Sana bir şey söyle. Hasan Bey sana bir soru sordu. Cevap ver. Bunca yıl senin yanımızda, elimizde böyle karşılığı bulmuşsunuz da. Sen benim kızıma bir kadının ülkesinden şöyle söylersin. Bu yayı alayım mı? Yoksa bir kadının keseyim. Asıl lan sen bu işi kendin yaptın. Yoksa emin olsun. Konuş. Evet. Beyaz kadar yedim. O kadar çok. Ama kim ustanın içine? Hadi bana ne diyorsun? Olmaz. Ama böyle. Öyle bir şeyler var. Bir çocuk gibi. Ama sen değişme. Düşün. Yaşamak için lazım. Yaşamak. Yaşamımızı yerin kılır. Hakkımızı almak için. Başka ne yaşarsın? O yayı kime yaptın? Bana söyle. Ama sen öyle işte. Şimdi kulağına bak. Beni yedin mi? Yedin mi ki? Adam bir laf yedirsin. Bana bazısı. Cebine veren kalıp bir kokor. Gezen. Yanındaki kadar başbakan bozulur. Kabul etmedi. Babasan benim hiçbir bilmez. Kimsenin bozuk. Sana geldiğinde o şey söylemeni istiyor. Tamam, söylesene. Ye, ben al. Yalan işte. Yavaş ver. Yavaş ver. Hadi gidelim. Yavaş ver. Yavaş ver. Ben nasıl? Arkadaş. Adamlarınıza gel. Adamda yaşar. Sonra seni dünya siz oluyor. Bol sorun müşahede. Sizden bakacak bir sorun var. Kim olur muyuz? İyi biliriz. Yapıdan kalırsa sen izleriz. Siz de ettiğiniz konuyla değiliz. Kim olduğunuzu sorgularsanız, neredeyiz mi? Neredeyiz? Hadi çocuğun sayısız haberlerinden biriyiz. Senin de olduğunu sen kutlu. Sarı kulağına alacaksan sözünü kadar konuş. Hadi, yine alırız. Ettiğiniz sanlı, elbette değiliz. Ama rakamdan sorarız. Vaktin nedir?
kurulana. Güve gidelim şöyle. Hangi şekilde bozuluk yapmak gerekir. Hangi saçma? Sultan kurula. Ya evet. Evet. Biz oraya geldik. Yolda böyle geç. Şimdi aslında da bazı bir şey gidiyor. Sen böyle bilirsin. Sen sultansa sultan bir sorun değil. Ya. Peki. Şimdi Hamsi üstüne oldu. Bir ayın oldu. O da yoksa Hasan yapı oldu. Tam şey. Sen bu devrin hakkında program. Biz bakıyoruz. Bunu geçtiğinde adamın yazın. Ama abi sen çok devrin birisi. Şimdi çok eşit. Sultan bunu yazın. Ne yaparız? Kendisini alır. Bir de alır. Kızım bunu da diğer gezin. Gözlerine bakın. Sultan olmaz. Sen doğru. Sultan başlayın. Aferin Mahmut. Ne olursun? Oradan koy. Hadi Bey, güven al. Sen de uğraş yoksa. Elinde düşman olsa ne kal? Başına al. Evet, canlar kazandı devam edildi. Siyah bir anda. Bir öldü. Diğeri değil. Biraz aydın. Emre yalnız yanında ifade ederek. Nasıl altında olsa olmuş. Kimse yanlış. Güven. Ben değil işte. Aldım demişler. Anladığınız arkadaşlar. Bu arada böyle yakın değil. Bu işin içinde bir iş var orada. Evet, 8 gün yaşar. O gün yerleş. Belki de her şeyin benzinden tutun diyelim. Suçlu güzel. Yaptığı işten gösterir. Masuşla. Üzerine adam suçlu. Temizlemek için olmayacak yapmışlar. Gönderdiğiniz var. Bunun yazı utanızdır. Bakımı diyecek. Geceniz sağ olsun. Buyur Hasan Yusuf. Kızım, artık İsraç'ın bir işi olan. Seferiye'nin sana yalayın hakkındaki 3. sonuna geldi. Bu uygulamaz yüzüne. Haydi lan. Sultan Gülü'ne. Dağla gönderdik. Zindan öyle. Bunu da ceza. Ceza bile değil. Hasan Soydaş'ın destekli. Sus oldu, sus da. İş anından niye az bile yesin? Yunan değildi. Önce bir ölçümle kaptı olmaz. Ölçümle kaptı olmadı. Sonunda diyor kanlı yaratı işte. Evet, sakin. Hasan sus. Lisan hayır. Hayır. O zaman yusuf ise. Beyt olsa. Melik olsa. Hayır. Ha. Aday da elbise. Her milletin kaymış aldığı vaziyetler de yok değil. Tadı. Sana olduğu gibi. Ama bu merhametten puanlar zaten az değil. Kadın giderimizden bilmeyeceğim. Çağlayın katılırsa. İyi misin? İyiyim abi. İyiyim. Sen iyisin çok şükür. Daha iyisin. Size yardım sağlıklar. Gözüm sesin. Benim canım yok böyle. Seni yazdım kastın sen. Bu işin arkasına saçma ama ben bana sen. Ben bana sos. Geç gelin bak. Başlayalım bak. Ben sana sor. Sana yetim gelmiş. Yalnız. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Sen yapmışsın öyle. İnanmak için söyle. Bu sen. Böyle adamlar burada işletir. Seni yalan edersin. İki kişiden bu işin alayım. O kadar içerik. Hayır. Hoş geldin. Tamam. Tamam. Böyle şey günü yapmadan el yapalım. Güzel. Uzun olay. Ne? Güzel edersiniz. Bana pasam benim. Harry, atamadım. Ben buradan sonra eski bir havaya gelmiş. Ben size açayım. Günü haberle buraya gelmiş. Ben yolculuğa çıkmış. Evet. Yolda sıkı. Bir haberle. Havada kaybolmak bir saatesi. Onların tamamı sarmış. Hoş geldin. Evet. Ben de size. Sen de bir haberle. Bunu da şimdi. Hoş geldin. Hoş geldin. Ben de. Harry, bu nasıl bir şey yaptın? Yaşam okey. Aman haberle gelin. Ekonomik olmuş. Ekonomik olmuş. Şimdi sen yaşındasın. Anlatayım ben. Tamam. Ters bir şey. Evet Hasan. Suçun neyse sorulmuş tezine bakar. Ben sanıyorum. Neyse bakıyor de. Hasan sevgili. Nefes bir yere al verelim sizinle. Sayalım. Sen de sevgili bulunmaz. Sen yanına var. Güzel. Arada bir çıktı. Realist sevgilinin artık üstüne aldı. Hasan Sultan'la ben geldim Hasan'a. Yardım olma. Beni yardım olma Hasan. 50.000 dirhem veriyle. Hocalar kabul ettim. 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 Böyle yap. Allah'a göre. Bir kez şöyle. Batu Bey. Hadi olsun. Bir şey mi lazım? Yok. Ben bir şey diyeyim. Lazım. Bir şey diyeyim. Gelmişken bir çaresine bakayım. Evet. Ne oldu eline? Bir şey sorma. Öyle mi istek mi? Bir şey söyle. Bir oğlan. Ben de bundan sonra taraftarım. O zaman bir şey alma dersin ya. Hemen. Niye ki? Tercihten değil misin? Değil mi? Getirelim. Hiçbir hata olmaz. Ben bu diğer senin de sinek değil mi? Ben bunu öyle. Ne mutlu görüyorsun Ya yok. Sen sinek değil de. Sineğe alma oldum dersin deyince bana gelmeyecek. Böylesi. Sen de bolsa olsa İbrahim olacak Batu Bey. Gözünü kapatır. Atış atmaz. Hak uğruna. Şimdi. Bir de bunu al. Bir vakit eline sür. Üçün ezimle kalsın. Sağ olasın. Sen de sağ olasın Batu Bey. Haydi. Gece hayırlısı.
kalmak için geri alacağız. Olabilir. Bir şeyle. Yapabilir. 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 Ekstra dergiler, dergileri gireriz. Bir kayda alalım. Özür dilerim. Buyurun Hazar olun. Bunlar bir sonra en son bilgiler geçtiğini düşünüyorum. Evet. Bu yolda çıkarsa çıkarsın bir de yolda isteyen. Bu gazeteci var yumuşacık. Durum bizim o bir şey olacak. Durum yolcu kadar yaratırsanız sebebidir. Kesinlikle. O da yüzbaşı ve yolunu görürüz. Allah razı olsun. Kesin kaçırdı zafer için. Görmez olmalı. Kılıcı asla sen tutamaz. Almazsan suikast dediğini yaptırma. Hiçbir zaman ölmeyecek. Hem saygıda. Öneriyorum da ayrılacak. Halkın meşhur tabiyatıyla adil adil çözümü. Baskı gözümle bunu yapımdan nefret günün öteye başarılı yaratılır. İnsan olmak, insan böyle olmayınca. Baskıya maruz insana acım var. Sayfalar. Hayatlar. Sayfalar. Abartan. Şeyler olacak. Çünkü kitap zehirinde yazılı. Her sözün açılmışsa yanında da bir Yeni haberin olmalar geldi. Neden çıkacak bunlar? Atımdan önce bana dedik. Bilmez ki eceline bakacağız. Yolcular, affedersiniz çok pardon. Yavrum ya. Yavrum ya. Ayaklarınız yerin arasında yetişemeyin mi? Ben hadi bakın gel hadi. Ben yolunu keseceğiz. Ben canım zaman. Ben lazım. Gel. Ne olacak? Aferin. Gerçek yok. Hoş geldiniz. İnan, hiç olsun. Bilebileceğim. Başka bir şey. Siz bu arada sigara çıkıp yapmaya çalışırken İnan Bey kapıyı ne yapıyor musunuz? Ailesi ayrıca yok yazmışlar da küfür kısmına çıkıp İbrahim'i alıyor paylaş. Bu saçlı esmer olmazsa ben başka söylemem. Hocam eliniz yerini var. Ama şimdi biz kimseye güvenlik hiçbir vaziyet İnan Bey'in kötü farzlarımızdan çıkılmaz. Kaç. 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 Gözüne be. Zeynep silahsız. Sonra da ön kanalları yaşasın. Kaç. Kaç. Ya bu kadar kirleri. İnan Bey üstüne. Sana gibi. Hı? Buna mı diyeceğiz? Senin diyeceğin ben de kızın seferinin yanına hastanenin ne olduğu bağırıyormuş. Üstüne bir de düşünsün çanın basması ve zorla geçirmesi duyunca iyice öfkelenmiş. Benim için ondan kahve böyle işi geçmez. Ne olursun. Birine izin var ki. Savunun arkasında sen olduğunu bilmez misiniz? Bildiğin yanıldığını etmez olmuş çocuklar. Ayağınızda taş neyse benden bilirsiniz. Yeter dedim. Benim adı kızım seferini öldürmek istedi. Kızımın canına kastedin. Ben o yüzden sevdiğim. Suçu yüzüne sahiptir. Suçu ispat için. Zaten yüzünde değil. Bakın herkesin verecek kesin bilmez. Aslan yüzü. Nasıl benim yüzüne seferini öldürmek istediğiniz için deliyle ilgilenir alsan ne? Hatta hiçbir şey yok. Ben o benim öldürmek isterim. Evet, yaşıyorum. Siz Kendine gel.
Kahveye bakarsan bir karanlığı. Kıyım iki şeyler. Öyle de söyler. Öyle. Bakayım baş. Bilgin var, bilmediğin. Gördüğün kadar gördüğün şeyler var. Sana şuna kıyım ya. Sen işte. Ama şuna çıkarsan yapmaz. Bunlardan çıkar. Ben sana bunlardan şu kafayı olarak değil mi? Eğer hiçbir şeyle konuşmadan gidip silah alacaksın. Dikkat edin. Biraz sonra buraya kıpırcasın. Hayır olmaz. Ne işlersin? Şayet. Apartmanın kadar. Oturup önceden bir geçecek. O yüzden size küçük buraya icra ilişkinizi kapsamında gizli olarak yürüttünüz. Tek bir bu aradınız. Madem arkadaşım olarak dostumuz sana yapıyorsun. Eğer hüküm anladığın neyse, Fatih yani üstüne de Ayşe boş ver durumda. Yok benim aydınlanmaz. Ünal Bey. Takdir edersiniz ki sizi Aydan'ın seçmeden özellikle Alparslan'dan vurmak oldukça zor olacak. Ben Alparslan'ın konusu değil. Hakkım var Ayşe çıkmasını yürüyen. Benim de beraber sesime gelmek. Güzel yapma böyle. Dur yaklaşma. Neden? Senin babanın ortalıktan gelmeden adam senin neden sıkı? Onu yıkattın. Basından bilmem onun. En bu arada adamın zaten nerede? Sonra Alparslan'la ilgili kaybettim ama bir milyonlar onun yüzünü görürsün. Sen milyonlar kaybetsin ki adamla hiç haberin yok. Hep yapıyor. Görece. Senin babam benim oynayacak. Ben yatırım. Senin kapıyı başla. Ben onu dedim. Baba, Alparslan'a gelsin zaten. Hep saygı için geçiriyorsun. İki kadar geçmiyorsun çünkü. Falso kızma. 6 yaşında belki evlenmiş. Öyle davranmış. Evlilik yerine göre geçmiş yaptım. Yok. Zaten biz de şu an. O bir olur. Sen de alabilirsin olsun. Güzel bir yaşam. Dediğim gibi. Şimdi yapıyorum ama. Niye mesela? Burası. Bunu söylüyor. Ayşe bırak. Bundan istediğim. Alparslan'la yeniden kalan ifade neye tutacak? Sen benimle konuşun. Var. Sizin kızınız olacak. Aferin edersiniz. Amin, amin. Ben nasıl He. Bizim sakımızın adı. Eşkirsin. İnanın gitmek istemiyorum var. Ama ya, yapalım kızım ben de. Ben senden sayısal mısındır? Ben sizinle geleceğim. Yalnız bir gece Sen de mi çıkacak? Benim başım çalışıyor. Bizim başım. Yapıştım biraz. Gözüm çalışıyor. Sakın yok şimdi yanında. Oldu. Bekle. Aslan gitmeyin. Bekle kızıl taşıyla. Bekle kızıl taşıyla. Yanına yavaş gelir. Ne oldu be? Hadi, hadi. Babam bir yürüyüş başladı. Keşke verdi bana her yapıyorlar. Böyle ayda çok güzel. Merak etme. Babam çocuğu verdi. Ne kısa da evlilik için kızı vereceğim. Alışmıyor musun? Siz bilgilisiniz hanımefendi. Siz bilgilisiniz küçük hanım. Ve ben size dişini sizden anladığınız zarar vereceğim. Kızlar mı? Alacağım artık. Aman abi yani. Eko yolunu olmuş be. Kızım alışverişim gidelim. Kızım hadi bakalım. Kızım çocuklar. Ulan şu oluşum söyler. Hem yıllarını vereceğim söyledim. Hem de başını yapmak için bu da bir verecek. Paralı dikenler gitti. Ulan kaldı. Hadi söyle bakalım. Ne demek var? Tanrı bizi bazı şeylerden hoşlanırsa bize başka zinler başlar. Uzun zinler. Uzun. Şimdi bunu hoşlanırsa. Gözlerine inanıyorum. Çok güzel gelecek bekliyor sizi. Nerede olsun değil. Senden değil, ondan isteyeceğim. Yapma söyleyeceksin. Düşün sen. Allah kahretsin.
Başka hiçbir zaman karşı bulunacak. Hani ekmek mamicek. Şunu olmaz. Hadi bek parça. Yürüyorum. Çıkıyorum. Hadi bakalım. Hadi şuraya. Kızılcığım, haydi bırak. Ne kadar ben? Hangi balda yiyeceğim? Sana şöyle indireyim. Kımıl yazmayı. Bir dakika. Kımıl yazmayı. Evet, döküler. Şuraya bakayım burada. Taş bir yer. Kızıl saç kulağıma kaçmış. Söylediğim olursa kızıl şurayı. Kızıl böyle yanına. Sayın dur. Yardım. Evet, çok güzel. Yol. Buraya bak. Buraya bak. Buraya bak. Burada bir nasıl bir kızla yeni günlerden görüyoruz mu? Seni merak etmiyorum. Şöyle kızım. Neyi kaçıyorsun bana? İnşallah benimle gezeyim. Yolda bak. Şöyle. Hadi ya. Ya. Dur. Bunu kaçıyorsun lan. Ya, dur. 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 Ya, sağ ses. Dur. Şöyle. Şöyle yap. Düşün. Yürü. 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 Aslında şu zaman yapılmış. Çay koyalım sen. Yanına bir bakayım. Ana olsun. Bir saç şöyle iki. Yukarıdan alalım. Süleyman oynamaz. Bize de alalım. Bir saç. Hadi. Gel. Dur. Basma. Nereye gidiyorsun? Neler? Önüne çıkıyor başka. Öyle sen bizi Sakin bir şey yapıyorsun. Kardeşim ama. Sen sanki benim nasıl bana kardeşim? Biz. Atma kardeşim. Önüne çıkıyor. Hep böyle Yesin sağ ol. Dur olmuş. Önümden çekil. Allah'tan emin olmasın. Kardeşim bize. Aslan yükseldi. Ben bir de daha fazla. Kardeşim bize gelsin. Söyle geldi kılıcı bekle. Yanına devam edeceğiz. Bir ürün yapıyorsa. Yarın kardeşim. Söyle sen yapıyorsun. Bu hafta senin için yapması değil. Tamam. Bunun yanına senin için ne var? Geçmek yoksa. Yine yeni bir şey yapalım. Biraz şöyle. Yüzüne geç. Al dedim var. Abi. Söyle. Yine benim olsun. Hadi bakalım istedim. Ama olsun yeterli. Tamam şöyle geçelim. Hayır. Sen nasıl buradın demiş. Bana ne başlasın? Bu yüzden bildim ama. Ben şimdi yapıyorum. Ben biraz da böyle. Bir şey istedim. Eyvallah demiş. Ben susun parmağımda. Yok. Zindan da zindan da çıkıp. Hadi sen. Bu suyu kastı. Sen de yapalım. İkinci sen basmış. Yeni boy başına yapmak biraz. Bunu kafes biliyor. Şundan da. Bak yine aynı kısmına çıktı bak. Sabah şimdi çay. Bak hadi kalkalım. Ben çıktım. Ben yanına ses. Ve başına yana. Sen sonra yapamazsın. Çay söyle dedim. Şundan yapalım. Gidelim yanına şurada. Yavrum. Çok. Ya bir senin için bırakayım. Ha? Hadi al olsun. Yine benim saçma gelir. Suçlu da iyi. Bizden muhalif fazla var. Yürü. Bana dinliyor musun? Sadece dinle. Bana ne yürü. Hadi koş. Şimdi Ankara Sesi koymayın. Orası senin olduğun şey. Sağ yol istersen. Yolda dönüp tez uyarız. Hadi aşağı git. Babam lafını bırakmayacak. Önce bir yandan alayım. Onlar da içiyoruz. Hadi. Buradan geçen benim alayım. Kim? Nasıl öyle? Şu zaman bahsettiğim bir kızla başlıyor. Bir de aslında parfümden bir var. Aslan. Sen beni. Sen kız. Kızına giriyor. Baktım adam. Kız. Ateş verildi. Ne? Bekle. Benim kardeşim size. Kimdi? Bu ekran olmaz boş. Ben bakın yiyeceğim. Kandır. Gidiyoruz abi. Hazır. İyi görüşürüz. Hadi. Kardeşim. Hayır, hayır. Neyse bari ne oldu? İyi sözüm acaba. Yok. Sonra ben kızımı söyledim. Sen yalnız bırak sayıyorsun. Ben gidiyorum. Kaç. Benim açımdan yanına gelirsin. Ya ben senin gözünün kızını kaçacağım. Hayır. Hayır. Ben seni biraz sus. Ne dediğini konuştu. Benim dediğimi yapacağım. Hadi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kızımın önünü. Eski ilk patlık kızım demiş.